وإظهار شعائر على طريقة جمعيات نهضة العلماء وعلى آله وصحبه وسلم. النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم من جميع مشايخنا ومعلمنا ومشايخهم ومعلمهم ولمن له حقوق واجبتنا علينا أجمعين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم وافتح علينا بمعرفة العلم وسهل أخلاقنا بالحلم واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلومكم وبعلوم سائر الصالحين إلى أن قال فكل هؤلاء كانوا على قدم عظيم في الزهد والعبادة والورع وكف الجوارح الظاهرة والباطنة عن استعمالها في شيء مما نهاهم الله عنه. Kita masih melanjutkan pembicaraan sebelumnya, yang mana pembicaraan sebelumnya Sidin menyinggung tentang akhlak dan perangai daripada ulama-ulama sufi yang pernah Sidin jumpai. Di antaranya Sidin pernah bertemu dengan Sayyid Muhammad Adnan Anan, Sidin pernah bertemu dengan Sayyid Muhammad bin Daud, Sidin pernah bertemu dengan Sayyid Muhammad Syanawi, dan Sidin berguru dengan Syekh Ali Al-Khawas. Itu guru Sidin yang secara spiritual, rohani, ya Syekh Ali Al-Khawas. Nah, jadi Sidin fakullu haula'i, mereka semua itu guru-guru para ulama-ulama sufi yang pernah aku jumpai tersebut, mereka semua ala qadamin azimin, mempunyai prinsip yang kuat, mempunyai prinsip yang teguh. Di bidang apa? Fizuhdi, di dalam bersifat zuhud. Nah, sifat zuhud ini bahasa kitanya sifat kada marasa ampun seorang. Itu sifat zuhud ngarannya. Beisi harta, ada beisi tahta, ada beisi kedudukan, ada beisi rumah, ada beisi ini, beisi juga, berusaha juga, beisi juga tabungan. Tetapi di dalam hati kada merasa beisian, itu zuhud ngarannya. Zuhud tuh nak ada merasa beisian tadi. Ini yang paling nyaman, makanya di antara ciri orang zuhud itu adalah pemurah. Di antara ciri orang zuhud itu adalah pemurah. Contohnya siapa? Contohnya guru-guru kita lihat ya. Apa guru seumpul, kayak apa pemurahnya? Almarhum Kiai Guru Juhdi, kayak apa pemurahnya? Ringan. Kenapa jadi kayak itu? Ya karena sifat zuhud tadi, sifat zuhud di dalam hati, sifat kada merasa napa-napa ini dalam hati lalu rasa nyaman. Pian kada usah ngalih-ngalih. Nih siapa ngarannya Syekh Ali Al-Khawas nih, di antara Sidin zuhud nih Sidin kayak apa? Syekh Ali Al-Khawas nih lain orang sugih kada. Syekh Ali Al-Khawas nih tukang baulah macam-macam. Sidin pernah jadi tukang apa? Sudah pernah jadi tukang gayung, baulah gayung. Jadi di Mesir itu bahari gayung itu diolah dari tembingkai, dari macam-macam, dari wadah-wadah itu Sidin maulah, ada yang dari besi. Ini gawian si Ali Al-Khawas. Itu gawian Sidin. Tetapi Sidin bila dapat hasil berusaha nih, separuh diberikan. Padahal seorang ada berkecukupan. Ali Al-Khawas nih sakit pada orangnya. Nah, kenapa yuk? Jadi Sidin gitu karena Sidin zuhud. Sidin kada berisi apa-apa. Pada secara logika kada mungkin. Guru-guru kita lihat ya.
Kadang sugi-sugi benar, tapi pemurahnya ya Allah. Nah, berbagi duit. Guru sekumpul nah, bagi duit. Guru zuhdi nah, bagi duit kayak apa? Ada rasa beisi, tapi ini ngarannya zuhud ngarannya. Kada beisi napa-napa tadi. Maka nyamannya bila kita kada beisi napa-napa ini apa ya? Nyamannya tuh bila diambil orang kada sakit. Itu nyamannya. Tapi bila kita nih rasa beisi, walaupun sedikit tapi rasa beisi sakit baru bilang ada lagi. Nah ini akhlaknya wali itu yang perlu diturut ini. Hati kada merasa beisi, yang paling nyaman. Berusaha tetap berusaha, begawi tetap begawi, tapi hasil yang didapatkan kada pernah mempermasalahkan dan kada pernah protes dan kada merasa ampun seorang. Selesai dah. Wal ibadah, dan mereka ulama-ulama sufi itu mereka mempunyai prinsip yang kuat di dalam ibadahnya. Ibadahnya kuat. Wal wara'i, dan bersifat wara'. Sifat wara' ini apa bilangnya kan ada zuhud, ada wara'. Wara' ini hendak menggawi apa-apa berpikir, wara' namanya. Hendak tulah ke Banjar dari Martapura, hendak tulah ke Banjar berpikir, aku tulah ke Banjar nih gawian halal kah haram kah? Berpikir dulu, oh halal. Halal dulu ya lah, berpikir sekali dah. Karena berpikir pulang, aku di jalan ini banyak halalnya kah, banyak manfaatnya kah, banyak mudaratnya kah? Oh banyak manfaatnya. Oh aku di jalan ini, apakah aku jaga menggawi ibadah kada? Oh aku jaga menggawi ibadah. Hanya tolak. Menggawi apa aja berpikir dulu. Nah, ini wara' namanya. Makanya tetap apa atau tafsirnya wal wara'iyya wa kafil jawarihi zahirah wal batinah, menahan anggota tubuh yang zahir dan anggota tubuh batin untuk menggunakannya di dalam urusan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, itu sifat wara'. Sifat wara' ini hati aja berhati-hati. Ini kita nih berisi hati. Hati ini digunakan gasan apa? Apakah hati ini digunakan untuk mahiri orang? Berpikir dulu. Turun ke rumah ini aku jagar apa digawi? Apakah aku jagar membenci orang? Aku turun ke rumah ini apakah jagar hendak menyambati orang? Apakah aku turun ke rumah ini jagar hendak melihat nang haram? Berpikir dulu nih tanda-tanda wara'. Han makanya orang bahari itu sampai-sampai bubuhan wali itulah kalau kita membaca di Tabaqatul Auliya, hendak turun ke pasar aja sambil istihara. Hendak turun ke pasar, hendak belanja nih ke pasar istihara dulu. Kenapa jadi istihara? Takutan kalau ke pasar ini menggawi dosa. Amun kita wah ini malah nang cagar gasan menggawi dosa malah ketujuh kada berpikir lagi oh cagar dosa rajin ya. Amun cagar ibadah berpikir 2 kali lipat. Amun cagar ibadah atau lah berpikir 2 kali lipat. Tapi bila cagar maksiat pilih nyaman ya. Nauzubillah, jangan sampai yang itu. Jauh artinya kita ini dari akhlak para wali. Karena akhlak bubuhan wali itu zuhud wara'. Menahan anggota tubuhnya, menahan anggota hatinya dari menggawi yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Itu. Bahkan pian saking waroknya ulama bahari tolah, wa kana ahaduhum la yaqbalu syai'an min amwalil wulah. Bahkan salah satu daripada mereka ulama-ulama sufi ada yang kada mau menerima pemberian daripada penguasa. Pemerintah nak mengunjuki duit, saking warok dan zuhudnya kada hakun. Tapi biasanya bubuhan ulama-ulama ini kada hakun memakan gasan pemakan seorang. Itu. Contohnya siapa? Almarhum Al-Habib Salim Asy-Syatiri. Habib Salim Asy-Syatiri itu siapa aja membayar sin kada hakun gasan pemakan seorang. Sidin gasan pemakan seorang, gasan pemakan anak lawan bini tuh khusus carian seorang berusaha. Tapi bila gasan pesantren terima aja. Nah ini kalau ini bujur aja pas nang itu. Karena kalau disalah, oh ya ada ulama kita misalkan menerima duit dari pemerintah, salah kah? Kada salah. Biasanya sidin menerima duit itu, biasanya sidin menerima duit dari pemerintah itu gasan kemaslahatan. Gasan membangun pesantren,
gasan membangun majelis, ini gak ada apa-apa, bagus aja, boleh aja. Tetapi kalau gasan pemakan seorang, yang mana nang berisi sifat wara, yang mana berisi sifat zuhud, biasanya kada hakun. Nah, gasan pemakan seorang kenapa? Bukan memadahkan haram, kada, tapi mengamalkan hadis Nabi yang jar Nabi ada kalau sahabat betakun, jar sahabat ayyul a'mal atyab, apa usaha nang paling baik nang dimakan gasan diparut nih apa? Jar Nabi apa? Yaitu adalah pemakan yang dihasilkan dari tangan seorang. Nah, ulama-ulama ini mengamalkan ini. Setiap nang dimakan seorang, dimakan anak bini, hasil seorang. Nah, ini sifatnya. Tapi kalau gasan pesantren, gasan majelis, gasan kebaikan masyarakat yang lain, karena Bapak terima siapa anak menyumbang. Makanya kalau Habib Salim, kita nih datang nah membawa duit, beb, ulun anak bahagia. Takon insiden, bahagia ulun siapa aja sih? Aun bahagia ulun aku, maaf, aku ada menerima. Tapi bila ikam bahagia gasan rubat, silakan. Nah, jadi ulama-ulama sufi ini memang ada nang kada menerima gasan diri sendiri. Walau kana fi ghayatid dhaiq, sekalipun dalam kondisi yang sangat sulit, yang sangat sempit, sulit benar, susah benar, habis-habisnya susah, tetap ada menerima dari duit orang lain. Bal yatwi wa yaju', bahkan mereka rela kelaparan, rela sakit parut kelaparan, hatta yajida syai'an minal halal, sehingga mereka dapat usaha hasil dari halal. Saya saking waroknya, nah itu tuh luar biasanya. Walam yakun, dan pulang sebahagian mereka, walam yakun ahadun minhum yu'ani rukubal khail, bahkan salah satu daripada mereka ada yang tidak pernah menunggangi kendaraan onta, kendaraan kuda yang mewah. Bahkan ada salah daripada mereka pulang yang kada pernah menunggangi kuda. Orang bahari kada ada mobil, orang bahari kada ada mobil nang harat, kuda tuh harat dan sudah. Dan bahkan ulama-ulama sufi di masa Syekh Abdul Wahab Syarani ini ada yang kada pernah berbuat di onta, di mana di kuda kada pernah. Kuda ini mewah banget di zaman itu. Bukan apa, memang kada hendak, saking menjaganya. Kalau takutan hati ini lupa Allah, bukan haram. Nah, kalau jauh berbuat di kendaraan nang baik haram, berbuat di mobil nang haram, bukan. Ulama bahari ini kenapa jadikan akun berbuat di mana di kuda, takutan kalau hati lalai. Tapi kalau berisi hati nang kuat, misalnya guru-guru kita bawa mobil-mobil haram, salah kan? Kada salah. Bujur aja sih Den. Kalau imam membaca ini kena, oh berarti guru anu tuh pakai mobil anu salah. Bukan kayak itu. Ulama itu berisi pandangan hati masing-masing. Ada ulama yang kadang-kadang berbuat di mobil mewah, kenapa? Sidin menjaga hati, kalau pina tak ubah. Adapun pulang ulama ada juga yang berbuat di mobil mewah, kenapa? Karena menyukuri nikmat Allah. Nah macam-macam hati. Hati ini macam-macam. Karena kalau kita menilai dengan satu keadaan, oh mempunis, di sini kitab sini kan ada ulama yang membuat di kendaraan mewah, berarti bila ada tuan gurun membuat di kendaraan mewah itu salah, kada kayak itu. Lah itu ngarannya kita napa suuzon. Ada boleh kita belajar tasawuf ini, kita belajar kitab tasawuf nih, itu kada gasan menilai orang lain, kada. Kita belajar bab tasawuf ini, belajar kitab tasawuf ini, gasan menilai diri kita. Kita tak baca misalkan di dalam kitab sini masalah qanaah, masalah apa? Masalah ikhlas. Jangan menyambati orang, oh si A itu kada ikhlas, oh si A itu kada qanaah, oh si A itu kada sabar. Kada kayak itu. Kita belajar tasawuf ini gasan melihat kita. Kita sampai di bab qanaah, betakon diri kita, sudahkah qanaah belumkah kita? Belajar bab sabar, sudahkah belum sabarkah kita? Jadi kita belajar tasawuf ini gasan muhasabatun nafsi, mengintrospeksi diri seorang-seorang. Kadang gasan mengintrospeksi diri orang lain. Itu belajar tasawuf. Jangan salah paham belajar tasawuf ini rajin gasan menilai orang lain, nah tuh itu salahnya. Nah kita belajar tasawuf itu gasan menilai diri kita nih.
gagasan memperbaiki diri kita, itu yang paling penting. Walal malabisal fakhirah, dan mereka juga tidak pernah memakai pakaian-pakaian yang mewah. Jadi ada sebagian mereka yang kada pernah memakai pakaian yang mewah. Tapi ada jujur pulang tuan guru pulang memakai pakaian mewah, salah kada salah juga. Gitu deh. Nah kada memakai pakaian mewah karena takutan hati berubah. Nah memakai pakaian mewah kenapa? Karena menyukuri lawan nikmat Allah. Selesai. Yang penting apa yuk? Yang penting hati kita ini jangan maitirat belum perguruan. Kita ini rajin ketujuh maitirat ulama, apalagi maitirat wali. Nah, kenapa pulang wali itu digawi A, B, C, D. Seorang tuh dia tiakan, lu jangan matiakan orang. Apalagi mau urusi wali. Lihat kisah Nabi Musa lawan Nabi Khidir. Itu jadi pelajaran Nabi Musa bukan salah maitirat Nabi Khidir. Tapi jadi pelajaran bahwasanya seseorang itu kada bakalan wasil kepada Allah kalau inya bisi itirat lawan wali. Itu pelajarannya. Bukan kejadian itu memadahkan Nabi Musa salah kada. Makanya kan kejadian di surah Al-Kahfi itu jar Nabi Musa nang harat tuh aku aja sudah. Jar Tuhan kada ikam di tengah laut tuh ada seorang laki-laki datangi kamu tengah laut. Datangi sana sekali ada Nabi Khidir ngarannya. Berjalan Nabi Khidir, dibawa Nabi Khidir berjalan. Lalu naik kapal. Sekali di tengah perlayaran apa? Kapalnya dibelah. Kapal orang dipacah. Bingung Nabi Musa, kenapa nang ini? Maka aku disuruh lawan guru nang ini, maitirat deh. Memacah kapal. Soalnya ada takwilnya. Ini sudah terakhir napa jar Nabi Khidir, amma safinatu fakanat limasakinah. Itu kapal tuh untuk orang miskin. Nah, wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin lusba. Kenapa jadi aku baca? Di situ ada raja yang zalim. Bila melihat kapal baik dicuntangnya. Kupacah supaya raja itu melihat rusak sudah. Hah? Walik. Ada takwilnya. Itu pulang, ada pulang Nabi Khidir melihat kekanakan halus dibunuh oleh Nabi Khidir. Kenapa jadi Nabi Musa membunuh kekanakan? Beguru lawan inilah aku. Orang yang kriminal ini membunuh kekanakan dibunuh napa? Nah, jan Nabi Khidir wa ammal gulamu fakana abawahu mu'minaini fakhashina ayyurhiqahuma tughyana wa kufra. Kenapa? Kakanak ini nih basic witan. Mama abahnya orang beriman. Tetapi kakanak ini ganalnya jaga jadi orang kafir. Kafir aja kakak kafir aja, iya karena membawa witannya bakafir. Aku sudah tahu, inya bila ganal jangan mengapirkan witannya. Sebelum itu terjadi, baik bunuh. Banyak lagi kejadian di Quran itu nak itu. Nah ini contoh kecil supaya kita jangan maitirat lawan wali. Nah ini jadi pelajaran kita belajar tasawuf ini. Jangan maitirat. Kenapa jadi maitirat? Kenapa jadi jangan maitirat? Karena bila kita sudah maitirat, kita kada mau lagi wasil, kada mau lagi. Betul huk mengaji. Batu huk belajar ilmu sifat 20, batu huk mengaji Nur Muhammad, kada mau sampai-sampai yang nangaran nang zauh, nang rasa, kenapa kada ada mau terasa? Kenapa? Seorang ketulahan nang wali. Nya urusan rasa ini kada kau dikisahkan rasanya nih, misalkan banyu nih rasanya manis, kawan mengisahkan kawan kayak apa manisnya, kada kawan. Kawan kada semua makan durian, kawan mengisahkan kayak para durian, kada kawan. Sama jar guru bari rasa ma'rifat karena kau juga dikisahkan kayak apa ma'rifat itu kayak apa nyamannya ma'rifat jar ulama nangaran ma'rifat itu sembahyang itu lebih nyaman daripada berhubungan dengan suami istri. Kayak apa nangaran sembahyang tuh lebih nikmat daripada segala-galanya. Karena kawan kita membayangkan karena kawan. Nah, mudah-mudahan kita berdataan di sini termasuk dalam golongan Bustanul Arifin, masuk kita dalam taman-taman orang yang arif billah nih. Nah, ini tujuan kita. Kayak apakah caranya Rasulullah yang membimbing kita? Rasulullah yang membimbing kita insyaallah. Mudah-mudahan kita termasuk orang-orang yang arif billah, yang kenal dengan hakikat dengan hati dan diri kita tentang Allah Subhanahu wa taala. Walal at'imatan nafisata
Dan mereka juga kada pernah makan makanan yang enak-enak na nyaman-nyaman, kada pernah juga. Wala yatazawwajul muna'amat. Mereka juga kada pernah memilih harus berisi bini nang bungas cantik bakawin lawan nang bungas-bungas kada. Wala yaskunu fil qa'atil murakhamat, dan mereka tidak pernah tidur di dalam kamar yang dihiasi dengan batu kualam. Batu kualam aja kita batu permata, batu na mewah. Jadi kada pernah bubuhan ulama-ulama sufi ini, sebahagian mereka ada yang kada pernah guring di kamar nang mewah. Bahasa kitanya apa, kamar hotel. Bapak salah berarti ulama nang guring kamar hotel. Kada juga, menyatakan kita jangan menyalahkan orang tadi. Jangan kata cuma menyalahkan orang, kita nyalahkan diri sendiri aja. Lihat Habib Abdullah bin Abu Bakar Al-Aidarus kayak Pak. Habib Abdullah Al-Aidarus kayak Pak. Disuruh kita cari orang yang paling hina. Tulak keliling, melihat ada pelacur, boleh kakuitan, bah, tuh pelacur tuh paling hina. Salah. Ada pulang, melihat pemabuk, bah, pemabuk yang paling hina. Salah. Melihat anjing pulang, anjingnya sudah yang paling hina. Bah, tuh anjingnya paling hina. Salah. Tak putar dah. Ada dia juga dapat yang paling hina boleh kayak. Bah, ulun dapat sudah yang paling hina. Siapa? Ulun. Kita yang paling hina. Jangan memadahkan orang yang paling hina. Kita ini rajin di hati seorang rasa pengen apa harapnya. Bila orang tuh bujur, kayak apa caranya supaya salah? Tuh akhlak kita benar tuh. Orang tuh bujur, kayak apa supaya salah? Tapi bila orang salah, kadang dahulu kita tuh anak membujur-bujurakan. Tapi bila seorang yang salah, kayak apa caranya bujur terus. Padahal seorang ini salah, jelas sudah salah, tapi kayak apa caranya? Aku tuh salah tuh karena ini tahulah, karena itu tahulah. Nah, ini ngarannya apa? Ini ngarannya sifat apa? Sifat sombong. Sifat sombong ngarannya. Iblis kena sudah nyata-nyata salah kada akun hormat lawan Nabi Adam, tetap merasa bujur. Jarnya, ya Allah biar menciptakan ulun apa min khalaqtahu min tin wa khalaqtani min nar. Biar menciptakan ulun dari api, Nabi Adam dari apa? Dari tanah. Tetap merasa bujur. Nah, ini yang kita jaga benar lah. Ini kita mengaji tasawuf ini bang tujuannya. Mengaji tasawuf ini bukan apa-apa, bukan nang aneh-aneh kada. Mengaji tasawuf ini berisi hati nang barasi, berisi hati nang putih, berisi hati nang kada memusuhi orang, berisi hati nang nyaman, tentram, nyaman. Anyem kada mikirin orang, itu yang paling nyaman sudah. Dimusuhi orang kah? Ada orang ada katujuh, biasa aja. Nah penting seorang kada memusuhi orang kah itu. Nah selesai sudah. Illa in wajada dzalika min halal fi nadirin min al-awqat. Kecuali jika mereka mendapatkan hal itu dari harta yang halal di waktu-waktu tertentu. Wa kanal muluku ya'riduna 'alaihim ar-rizqa wal hawaliya wal masamiha wal murattabat min baitil mal faya'bauna dzalik. Bahkan banyak raja-raja yang datang mendatangi kepada ulama-ulama sufi. Raja datang ke ulama sufi. Ya'riduna 'alaihim rizqa, mereka membawakan kepada mereka rezeki. Nah, harta nah. Ambil harta. Wal jawaliya, dan jawaliya. Jawaliya ini apa? Jawaliya ini jika bahasa kita ini apa? Liburan, traveling. Jawaliya ngarannya. Nah, ditawari pian anak perjalanan ke mana? Anak liburan ke mana? Anak liburan ke Turki kah? Anak liburan ke mana nah? Ulun biayai pian nah duit. Wal masamiha, apalagi masamahnya keluasaan, kebebasan hidup. Tapi ulun jaminakan hidup kada usah berusahaan lagi. Ulun memberi duit. Wal murattabat, dan gaji tetap. Nah, ulun bari pian gaji tetap nah, Syekh. Min baitil mal, duitnya daripada baitul mal. Apa tanggapan ulama sufi? Faya bauna dalik, mereka enggan seberataan mendapatkan demikian. Maaf, aku kada menerima. Namun kita nampak, namun kita mencari mencari supaya dapat. Amun ini nak orang nang datang menawari, handaka duit, handaka pangkat, handaka ini, maaf kada. Kenapa yuk?
Karena memandang ini cagar akan merugiakan sidin zikir lawan Allah. Itu pandangannya. Kenapa jadi kada menerima anak diberi duit? Amun aku menerima diberi duit, aku jaga lupa lawan Allah. Ada guru kita siapa? Guru kita masih hidup, Kiai Haji Bakhit. Ditawari orang duit berapa puluh miliar. Nah, guru, ada duit sekian puluh miliar. Pian simpan aja duitnya. Nah, di sini aku karawa. Hah? Kada kawa ya sini. Bila ikam hendak membangunakan, ikam binguti duitnya, bangun seorang. Nih, guru kita masih hidup. Kenapa yuk Sidin jadi kayak itu? Karena Sidin memandang ini cagar menyibukkan diri kepada Allah, cagar membimbangkan hati kepada Allah. Makanya ada apa? Amun kita jangankan iman sejuta gina aja, sejuta, ayo sini. Jauh bener berarti kita nih Allah lawan makom buat guru-guru kita jauh bener. Wa yaquluna, dan mereka berkata pulang ulama-ulama tadi, malu sultan innama huwa mu'addun li sorfihi fil masalih wa iqamati sya'airiddin. Jarsidin, harta penguasa itu sesungguhnya dipersiapkan untuk dikelola harta itu di dalam berbagai kemaslahatan masyarakat dan menegakkan syiar-syiar agama. Aku kadang-kadang menerima, kenapa? Karena yang namanya duit pemerintah tugasan kemaslahatan rakyat. Amun ikam memberi duitnya gasan aku nih ada aja cukup aja, ikam baik nang rakyat nang miskin tuh nah. Kita nih lah. Ini artinya apa ya, amun kita nih rasa mampu aja, ada orang nanu jangan baik nang gasan nang lain, nang kada mampu. Nah, apalagi misalkan kita berlebihan aja beisi. Jangan. Baik nang balu mampu kita bariin. Kita alihkan gasan nang kada mampu. Jangan kita terima terus. Ini jadi pelajaran gasan bubuhan apa? Gasan bubuhan guru, gasan bubuhan asatid, masyayikh dan lain sebagainya. Nah, ini pang akhlak bubuhan wali-wali bari itu kayak itu tuh nah. Kadang asal terima aja dipikirkan dulu. Wa infaqihi 'alal jundi adzabina 'anil muslimin. Dan harta pemerintah itu dibelanjakan untuk tentara yang menyerbu musuh. Tuh kalau menyerbu musuh dari kaum muslimin. Wa nahnu laisa fina naf'un lidzalik, sementara kami tidak ada di diri kami ini kegunaan untuk seorang pun. Nah, kami kada perlu. Maaf banget, kada perlu. Sudah cukup kami seini aja. Maka itu ulama-ulama bahari datang na pemerintah nama antari duit tetap pada menerima. Saking apa yuk? Saking menjaga hati itulah. Saking menjaganya lawan hati itu nah. Wa kana ahaduhum yaqna bil kasratil yabisah biyafutuha fil ma wa yaghmisuha bimilhin. Oh masyaallah. Bahkan salah seorang daripada ulama sufi itu ada yang bersifat qanaahnya luar biasa. Kayak apa sifat qanaah luar biasa? Memakan remukan roti. Roti nih karas sudah ramuk kalau rotinya nih. Dimakan ramuk, dicelupakan ke banyu. Dicampur uyah hanya dimakan. Saking hidup seadanya. Kada akun menerima dari orang lain. Hakun nyipian roti itu sawat karas kayak pak. Roti itu sawat karas kayak pak. Roti di Arab tuh mungkin lah. Tahu aja roti di Arab kayak pak. Karas-karas. Amunnya tadi yang melawas. Amun kada dicurup ke banyu udah sakit lamah. Han roti nak itu tuh sampat karas. Memakannya paksa dibuat ke banyu. Hanya kata makan. Jelas hangit, jelas kayak apa kada minta. Orang memberi, maaf kada menerima. Alihkan menjadi sana lain. Waroknya, zuhudnya, ya Allah, ya Rabbi. Apa yuk pelajaran geser kita? Kita nih lain orang nang wali, kita nih belum pangkatnya belum sampai wali. Memang kayak apa kita nih? Kita nih intinya hati-hati ya kan? Makan,
mencari nang halal bujur, mencari nang baik bujur, mencari nang bagus bujur dimakan. Kalau kawa kita lagi sama persis lawan bubuan masyayikh kita menjaganya. Setidaknya kita menjaga nang halal barang. Gasan parut kita nih. Kenapa yuk? Karena parut ini bila diisi lawan nang haram, inya anak nang haram terus menggawi. Bila kita nih taminum nang haram, anak haram terus digawinya. Tapi bila kita tak makan nang halal, maka kita akan membawa rajin beribadah. Makanya bahari guru saman mulia nih lawan guru bangil makan di rumah kalau kada salah kalau kada khilaf nih guru muas nama kisah. Kalau kada di rumah Habib Salim Tanggul kada ingat nah, atau di rumah Kiai Hamid Pasuruan makan. Jadi jaga guru saman banyaki makan sama nai banyaki makan guru bangil pandir lang guru saman banyaki makan sama mulia aja. Kenapa? Ini halal. Ini jadi bila pemakan halal ini jadi apa? Jadi penarang hati. Jadi bila kita makan nih halal, hasil kita jelas halalnya, ini penarang hati kita. Kada bangal-ngali mencari penarang hati. Nah hasil kita sama dengan kita makan itu penarang hati. Timbul nyaman habis ibadah, timbul nyaman menghadiri majelis ilmu, timbul nyaman ilmu tuh paham, timbul nyaman mengamalkan ilmu. Nah ini nang nyaman benar tuh lah. Nah, mudah-mudahan kita sabarataan ini jadi hamba Allah, nang disayangi Allah itu juga. Nah dipandang Rasulullah sebagai umatnya itu nah. Nah itu aja sudah kada bangal-ngali kita hidup di dunia ini satu umat paling lawas berapa? Paling lawas 70 tahun no kalau lawas sanam. Pikirakannya apa nah jaga kita bawa nih? Kita ini cagar membawa kan cagar meninggali aja kan? Arti meninggali apa? Meninggali nyawa nih bang nah. Awak nih jaga kita tinggalkan kalau. Kita ini cagar meninggalkan awak nih aja atau cagar membawa kah? Arti membawa itu membawa amal ibadah. Ini kita pikirkan. Ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia itu tempat bercocok tanam, tempat menanam mengambil hasilnya di akhirat. Nah kita tanam semangka, tumbuhnya semangka. Nah kita tanamnya kejahatan, tumbuhnya kejahatan juga. Nah kita tanam kebaikan juga kita dapat hasilnya. Nah, mudah-mudahan kita seberataan menjadi hamba Allah yang muttaqin, menjadi hamba Allah yang siddiqin. Nah, insya Allah kita malam besok lagi insya Allah. Kalau ada malam esoknya insya Allah. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa afdhalus salatu wa atammu taslim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammad wa ala washabihi ajmain. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Allahumma hawwil ahwalana ila ahsaniha. Allahumma ahyina bil iman wa tawaffana ma'al iman wa ahshurna bi zumrati ahli iman bi rahmatika ya rahim ya rahman. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu alaihi Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah la haula wa la quwwata illa billah. وصحبه